Nerrossaghi sejarah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mangkèn maso' dâ' ka ajhellassaghi tentang Zaujatur Rasul, pambarampan rajhièpon ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È kanto èdhâbuwâghi bahwa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam 15 imra'atan. Wa dakhala bi 13 wa jama'a baina 11 wa tuwuffiya an tis'in. È kanto èdhâbuwâghi sareng ulama bahwa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kanto pernah anikah, pernah ngabin 15 orèng binè'. Bulâ bi' sampèyan sè paham sanga' ta' ènggi? Sanga' rèng binè'. Kanto èjhellassaghi bi' ulama bahwa Kanjeng Nabi tazawwaj nèka ngabin orèng binè' sabânnya'èpon 15 orèng binè'. Sè partama kanto Sayyidah Nisa'il Alamin. È zamanna ghi kanto Sayyidah Khadijah binta Khuwailid. Sayyidah Khadijah binta Khuwailid sè partama. Nomor dua, Sayyidah Saudah binti Sum'ah atau binti Zam'ah. Kanto Saudah binti Zam'ah jhughân seppo. Seppo, bahkan èdhâbuwâghi lebbi seppo bân Kanjeng Nabi omorra. Dhâddhi, saamponna Kanjeng Nabi kasèdhâ'ân Sayyidah Khadijah, pottra na'-kana', dhâddhi membutuhkan apa, pendamping otabâ sahabat, sehingga Sayyidah Saudah nèka ghellâ' sè èrajhi, èkabin bân ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Saudah, akantha sampon èbahas bahwa Sayyidah Saudah karena omor dhâggi' seppo, samponna Kanjeng Nabi ampon ngabin pambarampan rajhièpon, Sayyidah Saudah nèka bân Kanjeng Nabi ètarè. Apa tettep abhâreng bân sèngko', apa abâ' mènta èpèsa bân sèngko'? Karena abâ' ampon seppo, tako' tugas rumah tangga tako' ta' kowat. Akhèrra Sayyidah Saudah adhâbuwâghi, "Abdhina senneng, abdhina ridho dhâddhi rajhina panjhennengngan è dhunnya kantos akhèrat." Sehingga malem ènèbhân è kandi' Sayyidah Saudah nèka èparèngaghi bân Sayyidah Saudah dâ' ka Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sehingga Sayyidah Saudah nèka bân Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nèka plek. Apa napa? Karena jatah malemma Sayyidah Saudah èparèngaghi dâ' ka Sayyidah Aisyah. Dhâddhi nèka apa nyamana? Dhâddhi mon èrèngkes nèka, rajhina Kanjeng Nabi nèka akalompo', akalompo' maksodda bâdâ kalompon, bâdâ kalompon. Bân è antara rajhina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka wanita jamulja sadhâjâ, hebat sadhâjâ, soleha sadhâjâ, nèka iri, coma iri ghellâ' bânnè secara fisik, bâli iri è dâlem kaagama'anna, iri è dâlem kahebatan è dâlem masalah aghâmana. È dâlem masalah aghâmana. Biyasana Sayyidah Hafsah dhâggi' abhâreng bân Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Dhâddhi, napa nyamana sè kairi bân rajhi sèttonga dâ' ka sèttonga nèka è dâlem urusan kamoljâ'ân tentang aghâmana, tentang aghâmana, tentang akhlakka, tentang kapribadianna nèka sè sangat èkairi. Terros nomer tello', nèka Sayyidah Aisyah nèka èurut. Nèka bân ulama èurut, anu, apa, rajhina Kanjeng Nabi è taon sekian, taon sekian, marè nèka, nèka, marè nèka, nèka. Nèka nomer tello'. Marè Sayyidah Khadijah, Sayyidah Saudah binti Zam'ah, tello' Sayyidah Aisyah binti Abi Bakar. Aqada 'alaiha bi Makkah. Èkabin bân Kanjeng Nabi akad qabiltun maksodda, è Mekkah lambâ'. Omor saponapa? Wa hiya ibnatu sittin sinin. 6 taon. Ènggi. Sayyidah Aisyah èqabiltu atau èkabin Kanjeng Nabi omor 6 taon. 6 taon, mon mangkèn kan apa nyamana? Di bawah umur kan? Atau nikah dini. Nèka pon Islam bânnè masalah omor. Islam nèka bânnè masalah omor. Matang. Dhâddhi kamatanganna na'-kana'. Omor ngodâ tapè matang pendidikanna, matang apa, pendidikan ghemblèngan dâri rèng seppona. Ta' nèng poro bi' omor 30, 40. Èngghi ghemblèngan, akhlak sè èajhârin bârâmpa bânnya'. apa nyamana, omor 30 taon, omor anèka. Rosak è tengnga jhâlân, bânnya' nèka, na'-kana' ngodâ. Omor 6 taon. 6 taon sè èakad bân Kanjeng Nabi. Terros sè apolong tempat. Itu èakad ètto. Mangkana amit ghi, mon bâdâ orèng kabin sirri, cocok. Misal kor la ongghuwân, ana'na Ka' Salamet bâdâ nènta. Sè èkabinna bilâ, anu, resepsin, taon polè. Sirri. Ara mon entar ka omana Ka' Salamet ta' cangkolang. Tang binè, lan. Tang binè. Maksudnya, jhâ' jhellinga, jhâ' nèka. Coma kewajiban nafkah ghi' ta' wajib, asabâb ghi' ta' èduhul. Maksudnya ghi' ta' èjima'. Tadâ' masalah, sè pentèng la sè duwâ' lakè' binè la kan la ongghuwân, bânnè main-mainan. Ghântheng, sehingga bilâ èajhâk kalowar misalnya adâ' dusaan. Nèka Kanjeng Nabi, 6 taon èakad, omor 6 taon èakad, è dimma? È Mekkah, è saamponna dâpa' ka Madinah dhâggi', apolong tempat sarèn, apolong tempat sarèn, è kamma? È Madinah, è saamponna omor ibnatu tis'in, omor sangang, bârâmpa taon? Hah? Dâri 6 ka 3 taon. 3 taon. Kor la, kor niyat ongghuwân rèng lakè' rè, ongghuwân. Jhâ' kobâtèr rèng towana rèng binè. Wali jhâ' kobâtèr, la ongghuwân niyat ka, niyat ongghuwân ongghu. Bismillah. Tadâ' masalah, malè apa, dusa, ghâmar mon rokon èakad hito apa, èakad apa nyamana, lamaran ètto, rokon ètalè ètto. Ajhellinga kobâtèr. Apa polè sampè' nyeddhinga, apa polè, oh, haram sadhâjâ la bâdâ. Pas bârâmpa sè èkabinna ghi'? Ghi' sataon, abu, sataon. Abit ghâllu. Dhâddhi nèka, ini bagus, sehingga ya jhâ' apangghi bân samacemma nèka adâ' dusa karena ampon anyama rajin pon. Nèka nomer tello', rajin Kanjeng Nabi nomer tello'. Nomer empa', Sayyidah Hafsah binta Umar. Wa hiya, pottrana Sayyidina Umar. Ibnatu isrina sanah, omor 20 taon. Omor 20, nèka randhâ nèka. Nèka randhâ jhughân. Sayyidah Hafsah omor 2 taon. Sè èjhubâllaghi bân Malaikat Jibril, qawwamah, shawwamah. Orèng binè ahli sholat malem, orèng binè ahli pasa. Pasèra? Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha. Nomer lèma', marè Sayyidah Hafsah, Sayyidah Zainab binta Huzaimah ibn al-Haris. Yuqalu laha Ummul Masakin. Zainab binta Huzaimah ibn al-Haris èjhulughin bân orèng-orèng Islam Ummul Masakin, embun rèng mèskèn. Rajin Kanjeng Nabi nèka. Nèka jhughân sadhâjâ nèka randhâ. Nèka aropa'aghi orèng binè sè andi' kalakowan dhibi'. Andi' kalakowan dhibi', bârâs adhâbu kalakowanna aghâbây paleppa'an korma. Paleppa'an korma èghâbây tèkèr. Dhâddhi karajinna. Karajin èghâbây tèkèr, dhâggi' hasèl dâri panjhuwâlân nèka orèng-orèng ta' andi' kassa' èbâghi. Karna sadhâjâ rajin Kanjeng Nabi nèka dâ' nèka. La ka pendidikan dâri raka, pendidikan dâri ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' pernah nyimpen, ta' pernah nyimpen obâng, la ka èplong. Lagghu', karna lagghu' belum tentu ghi' odi' dâ' itu. Dhâddhi sadhâjâ apa, sadhâjâ sè ghi' aghuna untuk akhèrat, sadhâjâ sè bisa untuk manfaatan akhèrat, èplong. Nèka Sayyidah, la nèka sè èkaèrè di antarana. Sè èkaèrè Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Zainab binta Huzaimah ibn al-Haris. Nèka sè èjhulughi bân Kanjeng Nabi, orèng palèng lanjhâng tanangnga. Kanjeng Nabi bâkto para' sèdhâ, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Di antara tang rajâ rè, sè bhâkal menyusul sèngko' ka adâ', maksodda engko' sèdhâ, pas menyusul bhâkal sèdhâ ka adâ' di antara tang rajâ sè sanga' rè, arèya orèng binè' sè atwaluhunna yadan, orèng sè palèng lanjhâng tanangnga." Sè lanjhâng tanang. Mangkèn kan istilah lanjhâng tanang apa? Ngèco'. Lanjhâng tanang bhunten, lanjhâng tanang mon istilah Islam bânnè ngèco', bâli lanjhâng tanang ko' segghut aberri' ka orèng. Mon ngèco' èghâbây istilah lanjhâng tanang, bânnè ta' salpa', bâli pandâ' tanang. Arapa? Karna bhâkal èkisos, èketthok tanang. Mungkin ajaran Islam itu lanjhâng tanang, bilâ èkèrèna saprè lanjhâng tanang, para rajin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tos-dântosan pasèra. Ternyata orèng binè' molja nèka, Zainab binta Huzaimah ibn al-Haris. Nèka sè lambân ka orèng-orèng mèskèn, sampè' èjhulughi embun rèng Mon Sayyidina Ibrahim alaihissalam, Nabiullah Ibrahim andi' jhuluk Abu Dhaifan, bapa'na tamoy. Bapa'na tamoy nèka Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ma' andi' gelar Abul Anbiya, bapa'na para nabi. Bânnè Abul Auliya, la. Bânnè bapa'na para auliya, bânnè. Abul Masaya nèka lo ghântheng. Nèka Abul Anbiya, bapa'na para nabi. Bângatowana para nabi, sombherra para nabi. Kaistimewaanna Nabiullah Ibrahim, Abu Dhaifan. Bapa'na tamoy. Karena Nabiullah Ibrahim bur-lebbhurrâ tamoy. Bur-lebbhurrâ tamoy. Sampè' ècarèta'aghi Nabiullah Ibrahim ta' ghellem adhâ'âr kecuali abhâreng tamoy. Kadhâng ghi' mon ta' nemmo tamoy, alèng-lèng Nabiullah Ibrahim, ta' adhâ'âr. Mon la katemmo bân tamoy, èghibâ ka compo'na, adhâ'âr. Sampèyan kan mon bâdâ pakemmès kan, sampèyan adhâ'âr, la, parappa'na adhâ'âr, la. Bânnè ta' adhâ'âr, parappa'na adhâ'âr sampèyan. Bâdâ pakemmès, ètotop labâng kok. Arapa ta' level? Mon èberri'na dhâ'ârân, èberri' kèng soro dâ'essa. Èsoro dâ'essa. Soro pejjâ. Iyâ, soro ngakan è dâlem romana ka, atau ka dâggi', dhâ'âr dâggi'. Arapa jhâ' di sakadhi coba maso' ka compo'na, malè tao rassana ngakan ber-AC rè kan, ngakan lep-cellep bân samacemma. Èka Nabiullah Ibrahim, Abu Dhaifan, bapa'na, nèka rajina Kanjeng Nabi andi' jhuluk Ummul Masakin, èbhuna orèng-orèng dhi' ta' andi'. Èbhuna orèng-orèng sè kèn-mèskèn nèka Ummul, nèka sè èkiri bân Sayyidah Aisyah. Apa napa? Engko' iri ka, apa, Zainab binta Huzaimah karena keistimewaanna. Apa nyamana? Apa nyamana, aghâbây tèkèr dâri palpakon maskè buru, anun èbâghi ka orèng-orèng mèskèn, èsedekahaghi orèng-orèng mèskèn. Nèka sè sangat èkiri. Engko' ta' andi', dhâbuna Sayyidah Aisyah. Engko' ta' andi' kajhunèlan kahebatan nga' jârèya. Dhâddhi, di antara rajina Kanjeng Nabi bâdâ kajhunèlan-kajhunèlan sè, apa nyamana, sè sangat, sangat nampa'. Tapè mon èbhândhingngaghi Sayyidah Aisyah, yo, jhâu, ya, coma nèka hebat rèng binè' nèka, la. Abâ'na level tinggi, tapè ajhelling bâdâ kahebatan sè èkaandi', abâ'na ghi' terro enga' ro kèya. Andi' keistimewaan lambâ' enga' sè èkaandi' Zainab binta Huzaimah. Nèka nomer lèma'. Nomer ennem, èdhâbuwâghi, Zainab binta Huzaimah, Ummul Masakin. Nomer ennem, Zainab binti Jahsy. Zainab binti Jahsy sè èsebbhut è Al-Qur'an. Bukan, sè èsebbhut zawwajnakaha. Zawwajnakaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, abâ'na Muhammad bilâ Zaid, ampon lastarè nellak dâ' ka Zainab binta Jahsy ghi' buru, maka abâ'na ya zawwajnakaha. Bi' sèngko' abâ'na èpakabin dâ' ka Zainab binti Jahsy. Lah nèka kaistimewaanna rajina Kanjeng Nabi sè asmaèpon Zainab binti Jahsy. Èkabin, sè makabin pasèra? Allah. Sè makabin Allah. Adâ' ollè. Ta' osa mas kabin. Apa napa? Ampon. Allah sè makabin, pon. Zawwajnakaha. Allah sè makabin. Nèka orèng binè' luar biasa. Dhâddhi, Zainab binti Jahsy nèka mon napa? Mon bâdâ rajin-rajin Kanjeng Nabi kassa' ghâ'-maghâghâ', maksud ghâ'-maghâghâ' kok patang, apa, patang nyebbhut, patang ngabâlâ ka kahebatanna masing-masing. Nèka rèng binè' nèka Zainab binti Jahsy nèka adhâbu, "Kakè kabbhi rajin Kanjeng Nabi, ta' rèng seppona sè makabin. Sè makabin kakè rèng seppona, sè maksudna engko'." Oh, mon la bâdâ iyâ hadâ' sajâwâb. Tapè pagghun ta' apa, ta' maghâghâr otabâ ta' makala kahebatan di antara ya Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah bân orèng-orèng hebat sè laèn. Coma nèka jelas ghi' buru. Di antara rajin-rajin Kanjeng Nabi nèka sadhâjâna andi' kahebatan kajunalan sè masing-masing, kahebatan masing-masing. Nèka Zainab binti Jahsy. "Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnakaha." Dhâddhi, samponna ètellak bân Zaid dhâggi', Zaid bin Haritsah, maka abâ'na Muhammad Zainab binti Jahsy bi' sèngko' èpakabin bân Zainab binti Jahsy. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung sè makabin. Nèka nomer ennem. Nomer pètto', Ummu Habibah. Ummu Habibah pasèra asma aslin? Ismuha Ramlah. Sayyidah Ramlah binti Abi Sufyan bin Harb. Nèka sè sangat amoso ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapè pottrana, dhâddhi rajâèpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terros nomer 8 Ummu Salamah. Ummu Salamah ismuha Hindun. Nomer 8. Nomer 9 Maimunah. Sayyidah Maimunah bintal Haris. Wa hiya khalatu Khalid ibnul Walid. Nèka bibi'en Sayyidina Khalid ibnul Walid. Zaidah Maimunah bintal Haris. Nomer 9. Nomer 10, Safiyah binta Huyai bin Akhtab. Nèka sè dhâri orèng Yahudi. Terros nomer 11, Juwairiyah bintal Haris, sè aropa'aghi bu nyaè otabâ rato è Bani Mustalik, pemimpin dhâri Bani Mustalik. Nomer 11. Nomer 12, Khaulah binta Hakim, wa hiya allati wahabat nafsaha lin Nabi. Orèng binè' sè massra'aghi otabâ sè aparèng abâ'na jiwana untuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâbâ Al-Qur'an, "Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin Nabi in aradan nabiyyu an yastankihaha." Bân orèng binè' mukminah sè aparèng, sè maghi abâ'na orèng binè' untuk Kanjeng Nabi, in aradan nabiyyu an yastankihaha. Mon Kanjeng Nabi kasokan untuk ngabin. Dhâddhi orèng binè' nèka langsung rabu dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, mon ajunan kasokan, bulâ padhâddhi rajina ajunan." Nèka orèng binè' mukminah. Pasèra asmana? Khaulah binti Hakim. Nomer 12. Nomer 13, Amroh. Orèng binè' asmaèpon Amroh. Ma li hadza indallah min khairin qat. Amroh nèka orèng binè', coma Kanjeng Nabi è bâkto ngabin orèng binè' nèka, orèng seppona ngabâlâ. Orèng seppona Amroh nèka ngabâlâ, "Ya Rasulullah, Amroh nèka pottra bulâ sè salala raddhin, terros nèka andi' keistimewaan." Apa keistimewaanna? Keistimewaanna molaè bâji' sampè' mangkèn ta' pernah ghering. Wah, molaè bâji' sampè' mangkèn ta' pernah ghering. Cantipin kejunilan, cantipin kehebatan, ta' pernah ghering. Bi' Kanjeng Nabi burung, burung ta' tèga. Bahkan ètellak, èdhâbuwâghi fatallaqaha, ètellak. Dhâddhi marè èkabin, ètellak bân Kanjeng Nabi. Karena apa? "Ma li hadhihi indallah min khairin." Rèng binè' enga' rèya, maksudnya adâ' gheringan sama sekali, ta' pernah ghering, adâ' kabhâghusân mongghu Allah, ètellak. Nah, dhâddhi bulâ sampèyan kè' cèthak, kè' ghighi, bân samacemma, sossa, rowet. Nèka nandhâ'aghi sampèyan bâdâ arghâna è ajunanna Allah. Mon sampèyan molaè odi' ta' pernah lesso, ta' pernah lesso, ta' pernah ghering, iyâ Fir'aun. Iyâ, roma Fir'aun, Fir'aun tadâ' gheringan. Coma è bâkto tapangghi bân olarra Nabiyullah Musa, wah, mincrèt. Adâ' gheringan, nyaman malolo. Ai, iyâ, Fir'aun. Dhâddhi mon bâdâ napa, bâdâ orèng nyaman malolo, bân sini sampèyan mèkkèr. Apa? Jhâ' bânnè kèng polana Allah aberri' kakaramatan, bânnè kèng èyalem Allah la, bânnè. Orèng mon èyalem Allah, congngo' dâri para ambiya. Ghering. Sossa. È bâng-tabâng, bân samacemma. Karena alam dunia, alam dunia ghuwâ darul amal. Tempat untuk beramal, tempat untuk nyarè sango akhèrat. Sangon, iyâ, di antara kalabân lèbât sossa, lèbât rowet, lèbât nyangsara, lèbât bân samacemma. Darul amal, bânnè darul jaza. Dhâddhi, orèng binè' nèka ètellak bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Ma li hadhihi indallah min khair." Arè bânnè, arè rèng binè' ta' bhâghus mongghu Allah. Adâ' arghâna rèng binè' ètellak. Apa napa polana ta' pernah sakè', polana ta' pernah ghering. Terros nomor 14, Umaimah bintan Nu'man. Umaimah bintan Nu'man. Terros èdhâbuwâghi, "Wa khataba imra'atan Bani Marrah atau Bani Murrah bin Auf, faraddahu abuha." Nèka nomor 15 ta' èsebbhut asmana. Bâdâ rèng binè' dâri masyarakat Bani Murrah bin Auf, Kanjeng Nabi niyat ngabina rèng binè' nèka. Ternyata bân apa, bân bapa'na rèng binè' nèka Kanjeng Nabi tolak. Nah, nèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi tolak. Kanjeng Nabi, setelah Kanjeng Nabi mènta rèng binè' ètolak. Pasèra nèka orèng binè' dâri masyarakat Murrah, Murrah bin Auf, ètolak. Èpakowat jâwâbbhâ rèng seppona ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, è bâkto nolak. "Ya Rasulullah, pottra bulâ nèka lho, pottra bulâ nèka lho, boroson, andi' panyakèt lampang, andi' panyakèt kulit, andi' panyakèt lampang, ya Rasulullah, ta' pantes dâ' ka ajunan." Padahal ta' andi'. Kèng karna nolak Kanjeng Nabi, è samponna palèman koca'èpon, pottra nèka temmo lampang ongghu. "Ya Rasulullah, pottra bulâ nèka aghâdhuwân panyakèt, panyakèt kulit, panyakèt lampang, ta' pantes dâ' ka ajunan." Padahal ta' andi', kèng apa, ghendhek, malè Kanjeng Nabi ta' dhâddhi sè ngabina cebbhingnga. È samponna palèman, cebbhingnga ècapo' Fawajadaha barsa, ternyata è bâdânna bâdâ lampang ongghu. Nèka rèng binè' sè nolak, bânnè rèng binè' sè nolak, bânnè rèng seppona sè nolak, sè nolak lamaran dâri ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi untuk rèngkes, nèka bârâmpa rèng binè' ghi, Bro? 15. Coma Kanjeng Nabi bâkto sèdhâ, rajina nèka karè sanga. Sebelum nèka, berarti rajina ghellâ' sebagian bâdâ sè tellak, sebagian bâdâ sè sèdhâ kaadâ', bâdâ sè sèdhâ kaadâ'. Èdhâbuwâghi kan bi' ulama. Mangkèn hikmah. Hikmatu ta'addudi zaujatir Rasul. Hikmat otabâ apa faidana otabâ apa hikmah Kanjeng Nabi nèka rajina bânnya'. Karena nèka mon sampèyan abâli ka orèng-orèng kafir, orèng Nasrani, orèng Yahudi, nèka menjelekkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ro apa? Manossa sahwi, apa? Sahwat rajâ. Manossa sè coma apa, mentengngaghi sahwat. Buktèna rajina sampè' bânnya'. Sambil èca'-kocè'. Èjâwâb bi' ulama kan. Hikmah di antara Kanjeng Nabi arajina sampè' sekian, kèngèng sè pertama. Ijadu rawabitil musaharah wa ta'liful qulub li nasrid da'wah. Nomer tello. Hikmah Kanjeng Nabi ngabin pamrempan rajâ nèka bânnè masalah sahwat. Sè pertama alasanna, Kanjeng Nabi è bâkto akabin bânnya' nèka omor sanapa pon? 50 ka attas. Buktèna jhâ' Kanjeng Nabi bânnè adhâsar sahwat è bâkto ngabin. Kanjeng Nabi salama arajhi Sayyidah Khadijah omor bârâmpa? Saghâmi'. Arajhi duwâ' napa sèttong? Sèttong. Apolong, apolong, apolong sampè' dhâddhi rasul omor 40. Apolong, apolong, apolong sampè' sèdhâ, baru sampè' ka Madinah omor 50 lebbi, 52 bân 52 ka attas, baru Kanjeng Nabi atong-bitong rajhi. Apa jârèya buktè Kanjeng Nabi sahwat? Apa ngabin adhâsar sahwat? Bhunten. Bâli' pertama, ijadu rawabitil musaharah. Kanjeng Nabi mabâdâ hubungan antara apa? Kamattowan. Misalnya, pottrana Mbah Amir kabin, nèka kabin, nèka kabin, nèka sadhâjâna semma' napa enten? Semma', tang manto, ana'na, lakèna tang ana' ro, jhâ' la-pola, aro bapa'na tang kompoy. Lah. Ayo, sajân semma' ini sè maksud. Sehingga apa? Wa ta'lifil qulub, bân masemma' apa, marampet atau masenneng atè. Macampo atè, mabhunga atè, masenneng atè. Malolo atèna orèng. Dhâddhi orèng-orèng sè amoso ka Kanjeng Nabi mon la èkennèng, pottrana èkennèng, apa, pemimpinna kan mau tak mau, oh, arowa lakèna tang pemimpin. Ya, samasyarakat noro' bunte', noro' bunte' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pas linasrid da'wah, sehingga mulai nga' nèka jhâlânna cara dakwah Kanjeng Nabi ghâmpang ta' ghâmpang? Ah, ghâmpang, bhântowan ghâmpang, carana dakwah ghâmpang. Nèka sè pertama. Pas èjâwâb polè bi' ulama, mungkin Kanjeng Nabi anikah sampè' 15 nèka èdhâbuwâghi sahwat, adhâsar sahwat, bânnè kè adhâsar apa? Ya, sè ghibur, ijadu rawabitil musaharah wa ta'lifil qulub bi nasri da'wah, bânnè kè nga' nèka. Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman nèka nabbhina orèng Yahudi, nabbhina orèng ahli kitab. Ngabin bârâmpa? 300 orèng binè', 300 orèng binè', terros wa salasa mi'atin sariyah, wa salasa mi'ati sariyah, bân 300 sariyah, sellir. 300 sellir, terros 300 binè'. Bârâmpa kabbhi? Hah? 600. 600 rajhi. 300 binèna, 300 sellir. Ngartè sellir? Hah? Sellir, mon kerajaan Majapahit, sellir kok wanita simpan, ghâmpangan wanita simpanan ini. Wanita simpanan untuk nèka anuna, 300. Nèka mungkin èkoca' Kanjeng Nabi sahwat. Coba nabbhina kakè lho. Nabiullah Sulaiman 600. Apa kakè bângal ngoca' Nabiullah Sulaiman adhâsar sahwat? Kanjeng Nabi 15. Terros Nabiullah Daud, abâna Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nabiullah Daud, nabbhina orèng Yahudi jhughân. Bârâmpa rajhina? Tis'un wa tis'un. Tis'un wa 99. Tis'un wa tis'una, 99. Wa tammat bi zawaji imra'ati Auriya mi'ah. Pas ngabin rajhina orèng lakè' sè anyama Auriya, dhâddhina jhângkep 100. 100 orèng, 100 binè'. 100 rajhi èkaandi' Nabiullah Daud alaihissalam. Mon èbhândhing Kanjeng Nabi, dimma? Apa èkoca'aghin asahwat, ra-kèra sahwat? Mungkin adhâsar, apa nyamana mungkin? Sahwat dâ'ân. Mon tadâ' sahwat ma' abinèya. Ma' bahasanya. Coma inti pertama, tojjhuwânna bânnè sekedar amit. Nè binèya bânnè sekedar sahwat, bhunten. Bâli' ngasèghi buru. Ijadu rawabitil musaharah wa ta'lifil qulub li nasrid dakwah. Nèka sè pertama. Nèka, bah. Terros polè, èdhâbuwâghi polè bân Islam, lambâ' amit ghi, arapa Islam, Islam ghi, Islam ma' nganjurraghi rèng binè' abinè sampè' empa'. Ma' èkèngèngaghi. Bahkan dianjurkan lah bagi sè mampu untuk poligami. Sampè' èalem bân syariat. Orèng bahkan dhâddhi imam saos, dhâddhi imam saos. È kamma akhlak Qur'anna padâ nyaman. Bâcaan Qur'an padâ nyaman. Apalna Qur'anna padâ bânnya'. Alim padâ alim. Congo' kemma palèng di antara sè palèng bânnya' rajin. Bâdâ anu bahkan ghu-aghu. Di antara palèng bhâghus sè kabbhi, aksarukum azwaja, palèng bânnya'an rajin. Apa napa? Karena mon sampèyan arajhi duwâ', dâri sèttong binè' ennem ana', sèttong binè' ennem ana', 12 ana'. Sadhâjâna ahli Qur'an, misalnya. Ta' osa ahli Qur'an, sadhâjâna dhâddhi orèng naghâna. Rèng ajhâng-bhâjhâng, naghâna ta' minta'an ka orèng, dhâddhi orèng ta' ghendhengan ka orèng. Jadi berarti sampèyan nyumbang ommaddhâ Kanjeng Nabi bârâmpa orèng? 12. 12 orèng, yâ, rè. Ommaddhâ Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi palèng bhunga nèka. "Fa inni mukatsirun bikumul umam. Tanakahu tanasal." Ayo, akabin, ayo. Patang, apa, patang aghâbây katoronan. Karena sèngko' bangga, ghu-aghu tang ommat rè sangat bânnya'. Sampèyan nyumbang sanapa? Imo, Lis, rajhi sèttong, nyumbang? Tello'. Bârâmpa sih? Petteran bârâmpa? Duwâ'. Kor duwâ' dhâddhi na' ongghu. Bâdâ lè, bâdâ. Ka Salamet sèttong. Sekian. Ma' rèng katerrongan sèttong kabbhi, rè. Adâ' sè duwâ'. Adâ' sè bângal, wala. Bâdâ. Pertanyaanna bânnè masalah tong duwâ'ân. Nyumbang saponapa ommat Kanjeng Nabi? Tong sèttongnga rajhi ennem, caca segi buru ennem lèma'. Sadhâjâna dhâddhi sè lakè' naghâna, sè binè' naghâna kabbhi. Nyumbang 11 ommat dâ' Kanjeng Nabi, 11. Bangga ta' bangga Kanjeng Nabi? Bangga. Bangga. Mertong. Apa napa coba? Islam ma' sangat nganjurkan, bahkan apa nyamana, caca segi buru, menganjurkan mon la orèng naghâna, rèng lakè' naghâna, mangkana kan bi' Al-Qur'an, mungkin la kan la abâ'na mampu, maka Allah adhâbuwâghi, langsung ngabin, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa masna." Duwâ' langsung. Mara masna wa sulasa, tello', wa ruba, empa'. Allah bânnè adhâbu, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i wahid," jâ. Ngabin dhimin kabbhi dâri rèng binè' sè halal untuk dhimin kabbhi sèttong, ten, langsung duwâ' Allah. Ngabin dhimin kabbhi dâri orèng sè èkalebur abâ'na, dâri orèng sè halal untuk èkabin bân abâ'na, masna, duwâ'. Marè duwâ', tello'. Marè tello', empa'. Sampèyan mon nyongngo' orèng bat-hebat è attas, bat-hebat è attas, lho. Para auliya, ya boleh para anbiya. Para anbiya rè rajina sèttong sè Nabiyullah Isa, koro, alaihissalam. Nabiyullah Isa alaihissalam. Bâri' sè adhâbu Nabiyullah Yahya sapanèka jhughân. Mara akabin, pas èbuno bân samacemma. Laènna. Nèka noduwâghi kahebatan. Arapa alasanna adâ' polè? Tong. Lambâ' è zaman jahiliyah, è zaman jahiliyah ghi, Islam ta' dâteng. Rèng binè' nèka adâ' arghâna. Rèng binè' nèka ghâbudhâ. Lebbi è lowar Islam, lho. È lowar Islam, lho, è lowar Islam. Eropa bân samacem. Rèng binè' nèka nganggep budhâ. Mon rèng Yahudi, rèng Yahudi apa? Rèng Yahudi rèng dâri nganggep ina ka rèng binè'. Rèng binè' mon haid, so jhâ' ka polong tèdung. Jhâ' ka polong tèdung, jhâ' ka polong ngakan. Wah, nganggep pasèrè. Nganggep kocèng, kan? Adâ' rèng binè' mon haid, can rèng Yahudi, jhâ' ka polong tèdung, jhâ' ka polong ngakan. Aduh. Dhâddhi, èberri' kamar khusus, ènga' kèng penjara lho, dikucilkan. Islam enten. Islam enten, rèng binè' haid sèttong koro ta' ollè. Apa? Jhâ' ajima'. Engko' rowa èsè maèn, tadâ' masalah. Nèka Islam. Dhâddhi, apa nyamana mon è dâlem Islam, orèng binè' È lowar Islam rèng binè' adâ' arghâna. La, Islam dâteng. Islam dâteng untuk ngangka' dârâjhâddhâ rèng binè'. Di antara pasèra? Rèng lakè' halal, bahkan dianjurkan sampè' duwâ', tello', sampè' empa'. Apa? Karena mon la èkabin rèng lakè', èkabin Ma' Kaè misalnya, ngangka' dârâjhât napa bhunten? Hah? Èkabin Habib misalnya, ngangka' dârâjhât napa bhunten? Ta' onèng manabi èkabin sampèyan. Ngangka' dârâjhât, Ma'. Èkabin rèng soghi misalnya, ngangka' ekonomi, Ma'. Bân samacem, Ma'. Lah nèka nyaman, rèng, coba pèkkèr. Jhâ' karo mèkkèr, anu, nah, sampèyan dâ' nèka. Bâdâ kadhâng rèng binè' dâ' nèka. Sampè' manglo ka Allah rè kan, arama bâdâ poligami, engko' palèng ta' senneng ayat poligami, ro. Lah. Bânnè ayat ghâbâyân, ro. Ayat Allah, Allah lebbi tao. È kamma sè lebbi manfaat. Allah bânnè ta' onèng, masakè' atèna rèng binè' onèng. Kèng coma dâri segi faidah lebbi rajâ'ân nèka, Ma'. Lebbi rajâ'ân nèka, èngghi. Pertanyaanna bâdâ rèng binè' dâ' nèka. Atanya, "Anapa rèng lakè' kèngèng poligami? Mon rèng binè' ma' ta' ollè?" Ah, pertanyaan, jawabanna dâ' remma? Jawabanna ghâmpang. Sulaiman misalnya. Andi' binè tello' empa' misalnya. Amin ta' amin, kan? Ta' bângal amin. Misal andi' tong duwâ', tello', empa' misalnya. Dâri rajhi segi buru', andi' rajhi duwâ', andi' pottra duwâ', andi' pottra tello'. Nèka bâlin pottrana Sulaiman, pottrana Sulaiman, dâri empa' rajhi segi buru' la bâlin ka Sulaiman. Pertanyaanna sadhâjâ, mon rèng binè' bisa ngabin rèng lakè' duwâ', pertanyaanna andi' ana', arana sè semmer. Ana' lakè' sè ngodâ rowa apa ana' lakè'? Dâ' ta' ètemmo. Paham, ya? Paham, ya? Oke. Paham, Ungkul. Dhâddhi, ta', apa nyama, ta' ètemmo. Dhâddhi, ibarat lagi makan, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Nisa'ukum harsul lakum." Karena rèng binè' ladang, ladang andi' sabâ lèma', ètamènè jhâghung. Sè namen ètamènè jhâghung kabbhi. Apa sabâ lèma' jhâghung-jhâghung? Jhâghung kabbhi. Jhâghung kabbhi. Dhâddhi, padâ nèka di antarana, nèka hikmah. Dhâddhi, ngangka' dârâjhâddhâ, ngangka' dârâjhâ rèng. Nèka Islam, cara untuk ngangka' dârâjhâ rèng binè' sè sangat direndahkan è zaman jahiliyah nèka. Èangka' bân. Pas nomor dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi, "Al-jannah tahta aqdamil ummahat." Al-jannah tahta aqdamil ummahat. Sowarghâ, rè. Anèka sowarghâ, sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ è telapak, è bâbâna sokona èbhu. Nèka Islam ngajhârraghi. Sowarghâ, sowarghâna Allah sè mahal, ghaliyah sè larang, nèka bâdâ è sokona rèng seppona sampèyan sè binè'. Bânnè tahta aqdamil aba, bânnè è bâbâna sokona bapa', ma'. Padahal sakèng ca' nyarè èngon, naswanah ngencar, kadhung kè nyèlo cèthak, kè ijâ-kajâ nothok. Bâdâ tingkat duwâ', tingkat tello', bân samacem demi nyarè èngon, demi nyarè èngon. Panas, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngarghi, ngarghi dârâjhât, ngangka' dârâjhât rèng binè', ana', apa nyamana, èdhâbuwâghi bân Allah, kakè sowarghâ, terro ollè sowarghâ. Sarè è bâbâna telapa'na èbhu. Maksodda, dâ' remma sampèyan mon nyarè bhârâng è bâbâna soko. Nondhu' ta' nondhu'? Nondhu' sampèyan, dâ'. Maksodda dâ' nèka jhughân ka rèng seppona sampèyan. Rabât ongghu dâ' remma babu. Dhâddhi babu sampèyan untuk rèng seppona. Malè ètemmo. Apa napa polana sowarghâ bâdâ è bâbâna, bâdâ è cèthak lho. Mon è cèthak ya ta' osa nondhu' sampèyan, karè congngo' kala. Mon bâdâ è bâbâ sampèyan kodhu nondhu', kodhu nondhu'. Dâ' remma orèng ngepel, kodhu nondhu', kodhu ngemmis, kodhu arabât ongghu ka rèng seppo, baru sowarghâ ètemmo. Jhâ' rèng bâdâ è bâbâna soko bânnè è cèthak. Dhâddhi kodhu nondhu' mon terro mangghiyâ sowarghâ, karna sowarghâ sè ghi' bhuru èpangètek bân Allah bâdâ è bâbâna sokona è. Jhâ' mella', jhâ' onga', mon onga' ka rèng seppona ta' kèra ètemmo. Apa napa? Karna sowarghâ bâdâ è bâbâna soko. Nèka polè pangarghâna Islam dâ' ka orèng binè'. Tahta aqdamil ummahat. Wah, nomer tello' polè. Haram nikah mut'ah. Nikah mut'ah mon lambâ', ghi, ngakabin 2 bulân, tellak. Kabin bârâmpa? 5 taon. 5 taon, parjhânjhiyânna 2 taon. Marè jârèya tellak. Islam dâteng, Èrosak, adâ' kawin mut'ah haram. Bahkan hokomma padâ bân zina. Terros ta' ollè ta'adduduz zaujat, bahkan Islam adhâbuwâghi, "Istausu bin nisa'i khairan." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi awasiat ka rèng lakè', sènga' bagi rèng lakè', abâ' kodhu narèma wasiat sebagai binèna sampèyan nèka kalabân bhâghus. Maksudnya, rajina sampèyan sè bâdâ è compo'na sampèyan, kassa' wasiat dâri Allah, wasiat dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sènga' jhâ' ya-siya'aghi. Apa polè sampè' nokol, apa polè sampè' nyantab bân samacemma. Bhender rèng binè', binèna sampèyan, sampèyan ta' karo bâdâ qabiltu. Ana'na orèng la rowa. Aro ommat Kanjeng Nabi la, aro makhluk Allah la, rabât bâghenna, pateppa', apa-napa, tarèma wasiat kalabân, maksudnya padâ bân sampèyan narèma amanah dâri orèng, maka amanah sè ghi' bhuru, amanah sè ghi' bhuru kodhu jâgâ, kodhu rabât kalabân bhâghus. Sè terakhir, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Bhender Allah nganjurraghi poligami, coma kèngèng, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kakè tako', tako' ta' adil, fawahidah, cokop sèttong. Mon kèra-kèra atelembusan, mon kèra-kèra rosa, kèra-kèra ta' mampu engko' rè, arabât rè ta' mampu, ngator rè engko' ta' mampu, oh, fawahidah. Ta' ollè malebbi dâri sèttong. Mon sampè' malebbi dâri sèttong, bisa haram. Baru mon la abâ' mampu, mampu ngator bân samacem, baru sampèyan dianjurkan untuk poligami. Mata terima kasih. Al-Fatihah.